Lero pa 5 August 2025, dziko la United States of America latulutsa chikalata chimene ndithu chikulongosola kuti ndondomeko zatsopano zimene nzika za dziko la Malawi komanso Zambia ayenera kutsatira ngati akufuna kupita ku dziko limeneli la United States of America. Dziko limene la America lati kuyambira pa 20 August 2025, nzika zina zilizonse za dziko la Malawi komanso Zambia zikuyenera kupereka chikole cha ndalama zosachepera 5,000 United States dollars koma zosapitirira 15,000 United States dollars ngati akufuna kupeza chiphaso cholowera mdziko la America, kapena pa Chingerezi imanena kuti visa. Ndi ndalama zimenezi tikazisungunula kuno kwathu ku Malawi, zikumafika ndithu kuti ndalama zimenezi zili pakati pa 8.7 million Malawi kwacha kufika 26 million Malawi kwacha. Ndi nkumafunsa kuti nchifukwa chani dziko la America likupanga zimenezi? Ati dziko la America lapanga zimenezi kuti nzika za dziko la Malawi komanso Zambia zili ndi chikhalidwe chomati akapita ku America amakonda kukhalitsa masiku amene apatsidwa kuti akhale mu dziko limeneli. Visa ina iliyonse, munthu akapatsidwa visa, imakhala ndithu ndi masiku ake, kuti iniyo visa takupatsani ndiye kuti mukhale mdziko muno kosachepera mwina kokwanira masiku 2 weeks, kamwina ndi 3 months, 6 months, 1 year, kandi 10 years. Zimenezo ndithu zimakhala kuti zalembedwa pa visa apo. Ndi akuti Amalawi ambiri amati akapita ku America amakonda kukhalitsa masiku. Mwina awapatsa 6 months, iwo akupezeka kuti akukhala kumene kuja 1 year. Munthu apatsidwa 1 year koma apezeka kuti kukhala mwina 1.5 years visa yako itapanga expire. Ndipo pofuna kuti athetse mchitidwe umenewu, akuti aliyense adzipereka chikole ngati kuti assurance, kunena kuti ineyo ndikabwera ku Americako ndidzatuluka mdziko la America pa tsiku limene inuyo mwandiuza kuti ndichoke kwa America. Kuti ndalama zimene zakuti akatenga $15,000 zimeneyi, ukapita ku America, pokanyamuka ku America kuja adzikakubwezera ngati iweyo sunaphwanye malamulo oona zolowa ndi kutuluka, kapena kuti immigration laws ya dziko la United States of America. Komanso akunena apa kuti tikamapita kumeneku ku America ngati nzika dziko la Malawi komanso Zambia, tidzikafikira ndithu pa bwalo za ndege atatu. Limenewa ndi bwalo la ndege la Boston Logan mu mzinda wa Boston, bwalo la ndege la John F Kennedy mu mzinda wa New York, komanso bwalo la ndege la Washington Dulles International Airport mu mzinda wa Washington DC. Akuti zonsezi ndithu ndikungoonetsetsa kuti anthu a dziko la Malawi komanso dziko la Zambia sakumakhalitsa mavisa awo ku United States of America. Ndi nkhani ndimeneyo. Timati mungotiuza maganizo anu kuti kodi zimene akupanga dziko la Americazi, is this fair, kapena ndi dziko ndikuti basi ndi business chabe, angofuna kutikhaulitsa ifeyo Amalawi? Mutiuza maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.